Whakawhanake Māori i te aroaro o te Kōmiti Whiriwhiri o te Whare Pāremata i te rā nei e kōrero ana mō ngā hua i āta whāia e ia mō tātou o te ao Māori i roto i te tahua pūtea a te kāwanatanga i tēnei tau. Engari i whakapātaritaritia ia e pā ana ki a Whakaata Māori me ngā tikanga whakahaere i a Whānau Ora. I reira a Irena Smith hei taringa mō tātou. E hīkaka ana ki te kōrero i ngā hua. Kei te, kei te tino harikoa te ngākau, 100 miriona tāra kua whakatahangia mō ngā tau e whā kei mua i te araro, i raro i tōku korowai. Engari he take anō i werohia ai te Minita e ngā māngai o te Komiti Whiriwhiri. Can you give an assurance that neither you nor your office has instructed Māori TV in terms of its programme content? Ko ngā pātai, ko ngā hui katoa i te taha o ngā āpiha, otirā ēnei tari, he hāngai tonu ana ki te mahi, kāore i kō atu, kāore i kō mai. Heoi, kua āki te Minita ki a Whakaata Māori kia whakapiki ake i te reo Māori e whakapāhotia ana. Ko te pātai a Peeni Henare, he aha kāore ia mō te whakapiki i ā rātou pūtea hei whakawhānui ake i ngā mahi. Ko tāku ko te kī atu, taihoa ake nei, e tika ana kia āta titiro ki tērā kaupapa. Tērā pea ehara tēnei, tēnei tau tonu te wā e tika ana, engari e tika ana kia tirohia tērā kaupapa. Kāore e kore ko Te Whānau Ora te kaiwhiwhi nui i te tahua pūtea hei utu i ngā kaiarataki whānau. Do you have an assurance that the level of funding that was transferred to fund the commissioning agencies will retain the same level of navigators? 230 tāngata. I te mata o te whenua, ka whakakīkī i ngā tūranga navigator. Te tikanga ia, ka mau tonu ki te kaute o te hunga e noho nei i roto i ērā tūranga. I haere tonu ngā wero ki te Minita mō Whakaata Māori i roto i te whare i te ahiahi nei. Is it correct that on the afternoon of the 20th of May 2015, just after he met with the CEO of Māori Television, Paora Maxwell, that the planned debate regarding Whānau Ora was cancelled? That's very, very insightful, Mr Speaker, and the answer is yes, it was cancelled. We were notified on that date, having also told Māori Television on the 14th that I was prepared to appear on that programme. Heoi, ahakoa ngā wero nui ki a ia kei roto pea i te whakatinanatanga o ngā kaupapa nui Māori te tino whakautu. Irina Smith, Te Karere.